Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Миллиард бжак аԥара азоужьхоит 2026 шықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиара. Абри аҩыза адҵа ҟаиҵеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥысит апартиа «Амцахара» 26-тәи аизара ду, аиҿкаара 25 шықәса ахыҵит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аинфраструктура аҿиареи атуристцәа радыԥхьалареи иацхраауа обиект ҿыц ргылахоит Кындыӷ ақыҭан. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара ииашәымган. Иааиуа ашықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма иазоужьхоит миллиард бжак. Ақыҭа аиқәырхара аҵак ду шамоу азгәаҭо, аминистрцәа абри аҩыза анапынҵа риҭеит атәыла ахада Бадра Гәынба абҵарамза 12 рзы Лыхнашҭа имҩаԥысуаз аҽаҩра аныҳәаҿы. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы, ҳаԥсадгьыл еиқәырханы иаазго анхаҩы имахәҿоуп, иџьабаауп. Убас иҟан аибашьра ахлымӡаах ҳанҭагылаз аамҭазгьы. Анхаҩы иааирԥшыз афырхаҵара иабзоураны ҳажәлар амла иамкит, ахьҭа иамкит. Сгәы иаанагон, ҳара ҳԥеиԥш ҳазхәыцуазар, аԥхьаӡа иргыланы анхаҩы иҭагылазаашьа азхәыцра аҭахуп ҳәа. Ижәдыруан, аҳәынҭқарра ахьӡала еиуеиԥшым апрограммақәа иацхраауа, иацназго апрограммақәа шаԥҵоу. Сынтәа уи апрограмма 150 миллион иҭагӡаны аҳәынҭқарра инанагӡеит. Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ирызҭаз анапынҵа инамаданы, ҳаԥхьаҟа ари апрограмма 500 миллион аҟынӡа ишьҭыхзаауеит. Сгәы иаанагон, ари даара цхыраагӡа дууп ҳқыҭа аиқәырхара азҵааразы. Ҳқыҭа аиқәырхара уи баша жәаӡам. Ҳқыҭа анеиқәха, еиқәхоит ҳбызшәа, еиқәхоит ҳажәлар. Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа инхо Гәдоуҭатәи араионтә еизара ахантәаҩы Валери Малиа аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба Аԥсны ақыҭақәа рыҿиара адгыларазы иҟаиҵаз анапынҵа гәахәара дула идикылеит. Иара иажәақәа рыла, ақыҭанхамҩа ииашан аҿиара ақыҭанхамҩатә аалыҵ ибзиан аарыхра алнаршоит. Было озвучено, что вместо 150 до 500 миллионов рублей будет бюджет, и села получат, вздохнут, потому что без села практически жизни не будет. Село, если на такой уровень, если поднять сельское хозяйство, то нам ничего не надо будет покупать, потому что у нас природа, земли есть, и природа, и рабочие руки есть для того, чтобы выращивать однолетние и многолетние культуры. 2024 шықәсазы апрограмма анагӡаразы 150 миллион мааҭ азԥхьагәаҭан. Сынтәа уи абиуџьет аизырҳара 250 миллион мааҭ рҟынӡа еизырҳан. Аха Аԥсны аекономикатә ҿиараҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ хадеи, насгьы ақыҭақәеи ақыҭанхаҩцәеи ганрацәала ацхыраара рыҭареи хымԥадатәиуп Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара рзы. Миллиард бжак рҟынӡа аԥара ақыҭанхамҩа аҿиаразы аизырҳара даара ицхыраагӡоуп, рҳәоит аспециалистцәа. Апрограмма ԥшьышықәса ҵуеит Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи, ақыҭанхамҩа аминистр мҩаԥнагоит, апрезидент ипрограмма ҳәа ус иахьӡуп иара. Исҳәарц исҭаху, нас, ари ақыҭаҿы инхо ҳуааԥсыра, ҳанхацәа даара азҿлымҳа ду аҭаны иазнеиуеит, нас, ҳара ҳусбарҭаҿы, Очамчыра араион аҿы, даара ирацәаны анхацәа арзаҳалқәа иҩны иаларҵоит. Нас уа еиуеиԥшым апроектқәа ауп, нас, амеханизациа, аԥсаатә ааӡара, нас, ашәыр ааӡара, нас, ус иара апрограмма иаҵанакуа ауп. Нас, 200 рзаҳал рҟынӡа анаалак, 140, 150 арзаҳал агәрагара арҭоит ақыҭанхамҩа аминистр иалахәу акомиссиа. Ҳара ҳзын даара ицәгьоуп анхаҩы иаҳәара, сынтәа упрограмма аԥара азымхеит ҳәа иаҳәара. Ари, нас, са сзын акәым, анхацәа рзыҳәангьы, нас, даара ибзиоуп, избанзар еиҳа амҽхак ҭбаахоит апрограмма, еиҳа ауааԥсыра, арзаҳалқәа зыҩуа рпроектқәа еиҳа агәрагара иоуеит, еиҳа алыҵшәа ҟалоит ҳәа абри аҩыза агәаанагара сымоуп, избанзар, иахьа уахәаԥшуазар, ҵыԥхтәи сынтәатәи арзаҳалқәа изҩыз, измуц ацхыраара, нас ацхыраара ҳәа акәым, нас иара апрограмма иалахәу измуз рацәоуп. Нас, сгәы иаанагоит, 500 миллион анаҟала абри апрограммаҿы даара ибзиоуп, ибзиахоит, нас Аԥсны ахи аҵыхәеи ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра еиҳа амҽхак ҭбааны еиднакылоит. Нас ари ақыҭа еиқәнархоит, ақыҭаҿы инхо анхаҩы, нас ҿыц аҭаацәара аԥызҵаз аҿар, ак ҟазҵарц зҭаху, мандаринак еиҭасҳарц, ашәыр еиҭеиҳарц зҭаху, нас абарҭ ақыҭа кажьны ицаӡом, ақыҭаҿы аҿиара еиҳа иҟалоит ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Ирацәоума иахьатәи аамҭазы нас идҵаало аҿар шәара шәахь нас, абарҭ апрограмма ахалархәра азыҳәан? Ну, иуҳәозар, 25-тәи ашықәс, абыржәы ҳазҭоу ашықәс азыҳәан ҳара ҳҿы 277 арзаҳал алан. 277 арзаҳал аҟынтәи ҳара, нас, ақыҭанхамҩа алшара шыҟаз ала, ҳара, нас, 157 арзаҳал агәрагара аҭаны, нас, ауаа иахьа рыҭара иаҿуп, нас, даҷоума, ҵәҩанума, аиҭаҳатәума, нас, иахьа абри апрограмма абас имҩаԥысуан. Егьырҭ, нас, рпрограмма аҟәрышь азымхар азыҳәан егьи ашықәсахь ииагоуп, нас, егьырҭ иаанхаз, абри сынтәа иақәымшәаз. Еилкаауп, егьыс еиҳараӡак азҿлымҳара зырҭои ақыҭанхамҩа, нас, аҿиараҿы иаҳа рнапы зларкырц ирҭахуи? Ну, сара сахьынӡахәаԥшуа абыржәы, нас, ҳара ҳраион атәы уҳәозар, заа иҟало амандарина аиҭаҳатә иашьҭоу рацәоуп. Ашәыр, нас, абҳәа аиҭаҳатә зҭаху рацәоуп, аҳәасахаа аиҭаҳатә зҭаху рацәоуп. Еиҳарак амандарина рҭахуп, абри Каваново ВС, Сентиабрски ҳәа изышьҭоу, абри еиҳа иадҵаалоит, еиҳа ауаа зҿлымҳара арҭоит. Аҩбатәи аҭыԥ аан игылоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри амеханизациа маҷ, нас, ақыҭаҿы ауаҩы, нас, ауҭраҭых иаҿу, нас, карпышәк аазрыхуа, атрактор хәыҷы, амотоблок абри иашьҭоу рацәоуп. Нас аԥсаатә ааӡара, нас абри атеплица арԥхагақәа ргыланы џьара кьантырк, нас томатк аарыхра азыҳәан атеплицақәа зҭахугьы маҷӡам. Иара апрограмма аус ауеит, нас еиԥҟьарақәак ҟалоит, нас ари ауаҩы арзаҳал иҩит ашықәс алагамҭазы. Иара ареализациа апрограмма, нас, шьҭа ахахәара иоуеит, иаҳҳәап, аԥхын анҵәамҭа змаз ҭагалан, нас ахәқәа хәыҷык рҽырыԥсахыр ауеит, ани, нас абра хәыҷык еиԥҟьарақәоуп ахьаало, аха убригьы, нас, ишахәҭоу ирманшәаланы убыс иазнеиуан. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь дазааҭгылан иҳәеит иколлегацәеи иареи ари аҩыза аус адгылара шарҭо. Аҳәынҭқарра анапхгара аԥсуа қыҭақәа рыҿиара зегьы раԥхьа идыргыло зҵаароуп, иҳәеит иара. Сара ақыҭақәа рҿы иалху депутатк иаҳасабала садгылоит ари еилагала. Сгәы иаанагоит, сколлегацәагьы адгылара арҭоит аҳәынҭқарра абиуџьет анҳадаҳкыло. Сара сгәы иахәеит аҳәынҭқарра ахада ҷыдала анхаҩцәа рыцхыраара шигәеиҭо, приоритетс иахьыҟаиҵаз. Избанзар, идыруеит аԥсуаа ргәеисыбжь ахалаго ҳқыҭақәа рҿоуп. Изоушьҭуа 500 миллион мааҭ маҷӡам. Убри азы иазку аусбарҭақәа ақыҭа рхадацәа рыцырхрааны, еффективла анхаҩцәа ирыхәаратәы, инырхратәы аҭагылазаашьа шаԥырҵо. Хаҭала апарламент ахаҭарнакцәа иахәҭоу ахылаԥшра азоурышьҭуеит, избан акәзар, апарламент адепутатцәа алахәуп ақыҭанхамҩа апроектқәа рынагӡараҿы, ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵоу аусуратә гәыԥ аҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ашәарҭадаратә хеилак алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Иалацәажәеит мҽхакы ҭбаала оператив-тактикатә зыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа. Иазгәаҭатәуп атәыла ахада идҵала Аԥсны амчыбжь аҩныҵҟа ишымҩаԥысуаз арбџьармчқәа агәыԥқәа алархәны аҽазыҟаҵарақәа. Амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны арбџьармчқәа роператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа хдыркәшеит. Раԥхьаӡа акәны урҭ мҩаԥган мҽхакы ҭбаала. Инеиԥынкылан уахи-ҽни хымш Аԥсны ахы аҵыхәа имҩаԥысуаз арратә ҽазыҟаҵарақәа рлызшәа атәыла ауаажәларра ирбарҭан. иахәҭоу ахәшьарагьы арҭоит. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысит Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Бадра Гәынба инапхгарала. Аԥсни Урыстәылеи азеиԥш цивилизациатә мҩа, абас ахьӡын ҳазҭоу амчыбжьаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуаз астолгьежь. Ари аус мҩаԥгатәы иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, асоциалтә процессқәа рыҭҵааразы Урыстәылатәи Афедерациа ахада иусбарҭа аиҳабы Александр Харичев. Иара убас афорум иалахәын академиатәи, аексперттәи, уаажәларратә еилазаареи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аҵаратә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Москватәи аҳәынҭқарратә университети Маиҟәаптәи ауниверситети абызшәадырра акафедрақәа апрофессорцәеи адоцентцәеи злахәыз ахԥатәи аиԥылара. Астолгьежь аҿы тема хадас ишьҭыхын акультура абжьаратә еиҿцәажәарақәеи аизыҟазаашьақәеи аиҿагыларақәеи. Аконференциа мҩаԥысуеит жьҭаара 21-нӡа. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәоуп имҩаԥгахо аусмҩаԥгатәқәа, астудентцәа рзы алекциақәа, алекторцәа рзы аԥышәа аизырҳаратә курсқәа. Аусмҩаԥгатәқәа рхыркәшамҭазы акафедрақәа ирыбжьаҵахоит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Арҭ амшқәа рзы Нальчик имҩаԥысуан жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль Аахыҵтәи асцена. Фымш рыҩныҵҟа ахәаԥшцәа ирыдыргалон атеатртә коллективқәа иреиӷьу рықәгыламҭақәа. Афестиваль еиднакылеит Аԥсны, Адыгатәыла, Даӷьсҭан, Ингәыштәыла, Ҟарачы-Черкесиа, Нхыҵ Уаԥстәыла, Чечентәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ҟабарда-Балкариа ртеатрқәа. Афестиваль аҿы аԥсуа театр аколлектив ахәаԥшцәа ирыднагалеит аԥсуа философиатә ҵакы ҵаула змоу Алықьса Гогәуа иҩымҭа ала иқәыргылоу аспектакль Асду. Асду иреиӷьу актиортә ансамбль, иреиӷьу амилаҭтә драма аинтерпретациа ҳәа аҳамҭақәа анаршьеит. Даур Арухаа иреиӷьу аҩбатәи актиор ҳәа аҳамҭа даԥсахеит. Аԥҵарамза 16 рзы Аҟәа имҩаԥысит апартиа Амцахара 26-тәи аизара ду. Уи иазкын аиҿкаара 25 шықәса ахыҵра. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аибашьра аветеранцәа, апартиа алахәылаҩцәеи адгылаҩцәеи, иара убас аҳәынҭқарратә мчрақәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахаҭарнакцәа, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск уҳәа Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз реидгылақәа. Апартиа ашьаҭаркра 25 шықәса ахыҵра иазкыз 16-тәи аизара ду аҟны аҳәынҭқар ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит амцахара шықәсы рацәала атәыла ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара ишалахәу. Иара дазааҭгылеит ари апартиа раԥхьа иргылан аветеранцәа шеиднакыло, аибашьра аамҭаз рыԥсадгьыл хамеигӡарала ишырыхьчоз, аҭынч ԥсҭазаараҿы аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара ишазыхиоу. Игәалаиршәеит амцахара ауасхыр азышьҭазҵаз аветеранцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аполитикатә еиҿкаара Амцахара 25 шықәса ахыҵра. Амцахара зегь раԥхьа иргыланы аибашьра аветеранцәа еидызкыло еиҿкаараны иҟоуп. 25 шықәса раԥхьа уи ианарҵаз адгылара аиҭеит аветеранцәа аԥсадгьыл абзиабара исимволны изызԥхьаӡоз ҳԥыза ду Владислав Арӡынба. Амцахара ауасхыр азышьҭарҵеит хьӡи-ԥшеи згымыз аветеранцәа Сергеи Дбар, Ака Арӡынба, Владимир Начач, Мираб Кишмариа уҳәа убас егьырҭгьы. Сара иаҳа иқәыԥшу аибашьра иаҵанамкыз абиԥара раҳасабала исҭахуп ҳаамҭазы аветеранцәа шәеидгыланы, аӡәыкны шәҟаларц. Аибашьра аамҭазы шәыжәҩахырқәа еибыҭаны аиааира шаҳзаажәгаз еиԥш. Сара еилых сымаӡам, дарбанзаалак ветеран, гәаанагарас имазаалакгьы ибжьы саҳар сҭахуп, иара иажәа сара сзы кыр аҵанакуеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианҭаха ашьҭахь иранашьоуп Аԥсны афырхаҵа Салыбеи Арӡынбеи, Леон иорден занашьоу Гари Аибеи. Аԥсны Ахада иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ранашьоуп Леон иорден занашьоу Баҭал Џьапуеи Аԥсны афырхаҵа Виктор Тәанбеи. Раԥхьа 1991 шықәса рзы ари аиҿкаара аԥҵан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхеилак аҳасабала. Уи Ахыҵхырҭаҿ игылан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар, Владимир Начач, Салыбеи Арӡынба, Гари Саманба, Виктор Тәанба, Закан Џьуӷьелиа. Ареспубликатә политикатә партиа аусура атәы дазааҭгыло уи ахантәаҩы Аԥсны афырхаҵа Лиосик Цыгәба инаҵшьны иазгәеиҭеит амцахара ахықәкқәа ишреиуоу аҳәынҭқарра арӷәӷәара, аветеранцәа рԥышәеи рҟәыӷареи рхы иархәаны еиҵагылоу аҿар рымч-рылшеи рдырреи рымадара, атәылауаа рыԥсҭазаара аҩаӡара аиӷьтәра. Ҳлозунг хада еиҵагылоу ҳазԥсахша абиԥарақәа рааӡароуп. Ҳаамҭазтәи ҳҭагылазаашьа ҳацеиҩӡшо иҳамоу, ҳтрадициақәа еихазҳаша ҳашәқәа аартуп ҳҿар шәзаҳа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны жәлар Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реидгыла амцахара раԥхьатәи хантәаҩыс даман Аԥсны афырхаҵа, раԥхьатәи ҳаинрал Сергеи Платон-иԥа Дбар, 1999 шықәса инаркны 2002 шықәсаанӡа. Анаҩс амцахара ас хантәаҩыс иҟан ҩыџьа ҳаинралцәа, Аԥсны афырхаҵа Владимир Начач, Мираб Кьышьмариа. 2013 шықәса ииун 27 рзы изаамҭанытәымыз ҳаизара ақәҵарала иполитикатә партианы иҟалаз амцахара аҵхантәаҩцәа Аԥсны афырхацәа Гарик Саманбеи Оҭар Ломиеи. 2015 шықәса инаркны 21 шықәсанӡа амцахара ахантәаҩыс даман аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Алхас Кәыҵниа. Зыдунеи зыԥсаххьоу ҳаԥхьагылаҩцәа Сергеи Дбар, Владимир Начач, Заур Адлеиба ргәалашәара лаша наӡаӡа иҳацзаауеит, рҿаԥхьа ҳхырхуеит. Иӡбахә ҳамҳәар залшом амцахара аԥҵареи анаҩстәи иацааиуаз ашықәсқәа раан зааԥсареи зыԥхӡашеи зџьабааи адызҵаз, иахьагьы иҳавагылоу ҳҩыза еиҳабы Аԥсны афырхаҵа Виктор Тәанба. Иҳәатәуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿы изныкымкәа аҭагәҭасрақәа шыҟаз. Лиосик Цыгәба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит аполитикатә партиа иуадаҩыз аамҭа ишанысыз. Уи иацын аԥсҭбарақәагьы. Амцахара аусура ианалага инаркны имҩаԥнагаз аполитикатә хырхарҭа згәамԥхоз рганахь ала акыр ауадаҩрақәа ирықәшәахьан. Иԥыржәахьан ахыбра, бџьарла ахысрақәа, ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара аҭаргылара. Цәгьа хәыцрала иҭырхан амцахара ахыҵхырҭаҿ игылаз аветеранцәа, ауаа хатәрақәа Гари Аиба, Станислав Ԥсардиа, Закан Џьугелиа, Ака Арӡынба. Иаамҭамкәа рыдунеи рыԥсахит амцахара анапхгаҩцәа, ҳаинралцәа дуқәа, Аԥсны афырхацәа Сергеи Дбари Владимир Начачи. Абас еиԥш ауадаҩрақәа ацәыӡқәа шамазгьы, амцахара рус нарыгӡон, иацырҵоит иахьагьы. Ажәлари аҳәынҭқарреи ринтересқәа рыхьчаразы ҭакԥхықәрала ирымоу ашьаҭа инақәыршәаны. Ҳара ҳпартиа агәалашәара мацара акәӡам изтәу. Уи иҟалараны иҟоу аамҭа бзиа иазԥшуп. Изтәугьы уи аамҭа ҿыц знапаҟны инеиуа ҳаиҵбацәа роуп. Ахаангьы ҳаҟан игәра гоу партнерцәаны иконструктивтәу аоппозициатә мчрақәа ҳаԥсадгьыли ҳмилаҭи рзы аҭакԥхықәра зхахьы изго рзын. Ҳанысит хьӡи-ԥшеи змоу амҩа лаша. Ҳаԥхьаҟагьы иаҳзыԥшуп имариам, аха акырӡа зҵазкуа аҳасабтәқәеи ауснагӡатәқәеи. Анаҩстәи аусура алахьынҵа рнапы ишану иҳашьҭанио абиԥара қәыԥш. Аиҭаира еснагь амцахара иавагылоуп ҳтәылазы ихәарҭоу аусқәа рынагӡараҿы, иҳәеит апартиа Аиҭаира ахантәаҩы Леонид Лакербаиа. Иара иазгәеиҭеит апартиақәа стратегиала еснагь ргәаанагарақәа еиқәшәо амҩа ду ишеицанысыз. Я считаю, что мы партии-братья. Мы с Амцахарой вместе прошли очень серьёзный путь. Стратегически мы всегда были единомышленниками, тактически были определённые моменты, но в конечном итоге мы всегда находили понимание и выступали единым фронтом. И я считаю, что в эти годы удалось несколько раз отвести страну от той критической черты, за которой стоял бы вопрос её существования. вместе с другими партиями, организациями общественными. Нам это действительно удалось, но хотелось бы то молодое пополнение, которое приходит к вам, в Амцахару, которое есть у нас, оно отработало бы так, чтобы не допустить до этой критической ситуации. Потому что запас не бесконечен прочности. И очень хочется, чтобы то, что мы не смогли сделать, чтобы сделала молодежь. 25 лет — это, конечно, возраст, но, с другой стороны, это не такой уже большой возраст. Ну, в это время абхазцы задумываются индивидуально, например, о женитьбе, да? Ну, представьте себе, молодые люди довольно, Лёсик Суратович, я имею в виду и вас тоже. Я хочу пожелать вам энергии для той огромной работы, которую вы проводите. Я бы очень хотел, чтобы у нас наши ветеранские организации были едины. Мы всегда будем рядом с вами. Во имя и во благо нашей страны. Поздравляю! Ҳаҭыр дууп раԥхьаӡа аибашьра аветеранцәа рыцхырааразы еидкылак аҳасабала ишьақәгылаз, анаҩс ҳтәыла аԥеиԥш шьақәзыргыло мчхараны иахьыҟалаз Амцахара ҳәа азгәеиҭеит Леонид Лакербаиа. Я хочу сказать, что эта партия имеет в своих рядах, имела в своих рядах и имеет огромное количество тех, кто должен быть примером для нас, для всех. Вот мне сейчас кажется, что им совсем неудобно, не совсем удобно себя, так сказать, афишировать и тиражировать. Но я послушал выступление нашего президента, когда он говорил о том, что издал указ о награждении орденом Айкапша, значит, в том числе и Виктора Тванба. Я не знаю, многие ли сидящие в зале знают то, что он Герой Абхазии, я думаю, знают все. А вот то, что этот человек после нашей мартовской неудачи перешел на ту сторону реки и не взял своего раненого сына, а взял другого человека, я думаю, знают не все. И это наш огромный минус, потому что есть пример, на котором надо воспитывать. Это не просто геройство, это афырхаҵа иҟаиҵаз аусоуп. Мне кажется, это надо тиражировать, и в этой партии очень много таких людей, которые должны быть примером для той молодежи, которая пополняет сегодня эту партию. И это очень здорово, что они ее пополняют. Аполитикатә партиа Амцахара 25 шықәса ахыҵра рыдныҳәало Аԥсны Афырхаҵа Амцахара Тҟәарчалтәи аҟәша анапхгаҩы Оҭар Ламиа иқәгылараҿы иҳәеит, дара еснагь хықәкыс ишрымаз ҳҳәынҭқарра аиқәырхареи ҳтәыла аҩныҵҟа аҭышәынтәалареи аҟазаара, ари нахысгьы уи агәҭакы ишацәхьамҵуа. Зегь раԥхьа иргылан ирыдырсныҳәаларц сҭахуп аибашьра аветеранцәа, Амцахара рхала ракәӡам, Аԥсны ахы аҵыхәа аветеранцәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара. Ҳәарас иаҭахуи, 22 шықәса рыҩнуҵҟа даара иӷархеит ҳцәаҳәақәа, уи есымша аҭел аауртыцыԥхьаӡа уа иануп иԥсҭазаара зҽалҵыз аветеран аӡәымкәа-ҩыџьамкәа. Ҳәарас иаҭахуи, аҳәынҭқарра анапхгара араҟа апрезидент ицәажәараҿ ианыԥшуеит аветеранцәа рыхә ҳаракны аҳәынҭқарра анапхгара ишыршьо, аха сара исҭахуп аҳәынҭқарра ахада иакәым, иҵегь илаҟәны иҟоу акабинетқәа рҿ ашырҳәа дҩагылан, аветеран дихаҵгылан, ииҭаху ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, ашә дындәылган, ҭабуп ҳәа иаҳәан идәықәҵара. Уи алшап ҳәа сыҟоуп, сыбжьгьы зегьы рҿынӡа иназап ҳәа сыҟоуп. Апартиа Амцахара гәҭакыс иаман аҳәынҭқарраҿ аиқәырхара, ашьақәырӷәӷәара, аҭагәҭасра, ацәхьаҵра. Иахьагьы уаҵәгьы ари нахысгьы апартиа ҵәатәышьа ҟаны акы ҳәа иаҵагылоуп аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи, аҳәынҭқарра ахьчареи, аҳәынҭқарра аргылареи, аҳәынҭқарра рыварҿ агылара, абриоуп апартиа хадас иамоу. Апартиа Амцахара аизара ду алахәхара сара сзы игәадуроуп, апатриотизм аидеалқәа ирықәныҟәо, Аԥсны ауааԥсыра еиуеиԥшым рабиԥарақәа еидызкылаз афырхацәа, аветеранцәа иашақәа рԥылареи рацәажәареи ахьсылшо азы, иҳәеит Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Александр Ремезков аусмҩаԥгатә аҿы ажәахә ҟаҵо. Искренне рад приветствовать всех вас, истинных патриотов, настоящих борцов за справедливость. В годы Отечественной войны народы Абхазии, вы на поле боя отстояли свободу своей Родины. Сегодня вы не только бережно сохраняете память об этих исторических событиях, но и на политическом поле продолжаете бороться за подлинную независимость своей страны, за успешное социально-экономическое развитие и национальную безопасность Абхазии. Глубоко благодарен вам за приглашение на 25-й съезд партии Амцахара. Для меня прекрасная возможность встретиться и пообщаться с настоящими героями-ветеранами, которые сохранили своё боевое братство и объединили разные поколения жителей Абхазии, приверженные идеалам патриотизма. Искренне рад, что председатель нашей всероссийской политической партии «Справедливая Россия. Патриоты за правду» Сергей Михайлович Миронов лично поручил мне передать самые тёплые слова приветствия всем участникам съезда партии Амцахара. Мы уверены в том, Мы уверены в том, что политические силы двух дружественных стран-соседей, которые во главу угла ставят справедливость и суверенитет, должны развивать сотрудничество. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазылбеи Аҩӡба. Иара убасгьы ажәахәқәа ҟарҵеит аполитикатә партиа Амцахара араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Азин сышәҭозар, ветеранк иаҳасабала гәык-ԥсыкала исҭахуп ирыдысныҳәаларц иахьатәи аиубилеитә мшы, Амцахара 25 шықәса инамаданы. Ҳаҭыр зқәу, пату зқәаҳҵо ҳҩыза Аԥсны афырхаҵа Лиосик Мсураҭ-иԥа, раԥхьа унаргыланы, уколлектив зегьы, Амцахара алахәылацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәиубилеитә амш 25 шықәса ахыҵра. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, аилибакаара, акзаара, ақәҿиара дуӡӡақәа Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ахадацәа иахагылаз рҽырыԥсахуан, зегь уск акәын изҿыз, зегь ҳаԥсынра иадгылан, иавагыланы, абзиара ҟаландаз, аиҵыҵра ҟаландаз ҳәа абри акәын ҳазҿыз, иахьагь убриоуп ҳазҿу. Ижәдыруеит, нас, аибашьраан ахы инаркны аҵыхәанӡа ҳаԥсынра иахьаҭахыз иаҿагылан еибашьит Аԥсны афырхацәа, даара ирацәоуп. Иахьа иаҳа-иаҳа ҳамцахара аҿар адаҳгало ҳалагеит, нас, ишаҳдыруа еиԥш, есышықәса абри аветеранцәа аибашьуаз аибашьраан иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагеит. Уи даара ҳгәы иалоуп, есышықәса шәҩык рҟынӡа аибашьцәа рыԥсҭазаара иалҵуеит, нас, аӡәы ахәрақәа иоуит, аӡәы ҽа уск дақәшәеит. Убри даара ҳгәы иалоуп иахьагьы. Ҳара иахьа Амцахара антәи абри алхрақәа раан идәықәлоз хәҩык президентцәахан иҟалахьеит Амцахара идәылҵны ҳара ҳазвагылаз, ҳара абри ацхыраара заҳҭаз ҳазвагылаз, убригь даара ҭоурых дууп ҳара ҳпартиа азыҳәан, хәҩык апрезидентцәа Амцахара антәи иахьцахьоу, иахьаҟалахьоу апартиақәа даара имаҷуп. Ҳара аиҩызара ҳабжьоуп апартиақәеи ҳареи, быжьба-ааба партиак раҟара ҳамоуп, Единая Абхазия уа иҟоуп, Аиҭаира уа иҟоуп, нас еихуԥхьаӡалозар ааба апартиоуп иахьа ҳара ҳкурс иадгыло, иавагыло, акы анҳамоу, Аԥсынра, нас аусқәа уиаҟара ианыманшәалам, акы ахьы икылаҳгарц есымша зегьы ҳаивагылан, ҳахшыҩқәа еиваҵаны убри ҳаҿуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазгьы ижәдыруеит, нас, ҳара Бадра Зураб-иԥа алхра данцоз, Амцахара апартиа адгылара иаҳҭеит. Ҳаԥхьаҟагьы адгылара иаҳҭалоит, избанзар аӡәы ихала ҳАԥсынра ашьақәыргылараҿы аӡәгьы акгьы изааӡаӡом, зегь ҳаидгылан, зегь ҳанеивагылалак ауп алҵшәагьы бзианы ианаҟало. Хочу поблагодарить наших добровольцев, кто сегодня приехали, рядом с нами находятся. Я всегда говорил и сегодня тоже хочу повторить: если мы, абхазцы, герои, защищали свою родину, за то, что вы рядом с нами находились, приехали, воевали за нас, вы дважды герои. Спасибо вам огромное, всем добровольцам. Аибашьраҟны аиааира ганы ҳара ҳусқәа ҟаҳҵеит ҳәа, уажәшьҭа иҟалак ҟалааит ҳәа имтәаз аибашьра аветеранцәа еиҿыркааз аидгыла иахылҿиааз ауп иахьа Аԥсны уи анҭыҵ еидыруа аполитикатә партиа Амцахара. Аханатә инаркны Амцахара алахәылацәа рҿаԥхьа иқәдыргылон, иахьа уажәгьы иқәдыргылоит Аԥсни уи ауаажәлари рлахьынҵеи, рыбзазареи реизҳазыӷьареи ринтересқәа. Амцахара алахәылацәа ианаҭахоз русқәа зегьы нкажьны, 1992 шықәсазы еиԥш рабџьар шьҭыхны ицон атәыла ахьчара. Ус иҟан 1995 шықәсазы, 1998 шықәсазы, 2001 шықәсазы, 2008 шықәсазы. Апартиа алахәылацәа иара апартиа активла ирылахәын, ирылахәуп Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә ԥсҭазаара. Ари аршаҳаҭуеит Аԥсны Ахада иалхра аҟны хәҩык акандидатцәа Амцахара адгылара зырҭоз аиааира ахьроуаз, ажәлар рыгәрагара ахьрырҭоз. Хыԥхьаӡара рацәала Амцахара ахаҭарнакцәа Жәлар Реизарахь ажәлар рхаҭарнакцәас иахьалхыз. Угәы шьҭнамхыр залшом ашьаҭакцәа ирывагыланы, ржәҩахыр еибыҭаны аус ахьрыцыруа хыԥхьаӡара рацәала аҿарацәа, ҳӡырҳәагақәа, аибашьра аветеранцәа рыхшара, рмаҭацәа, рашьцәа, раҳәшьцәа уҳәа убас иҵегьы. Амцахара аханатә аҿаԥхьа иқәнаргылоз адҵақәа иахьа уажәраанӡагьы аҽаԥсахра рымамкәан ишыҟоу, Амцахара иалоу, иалаларангьы иҟоу рзы ишхадароу аԥсадгьыли аԥсуа жәлари рлахьынҵеи рԥеиԥши. Зегьы иреиҳаӡоу аҭыԥ шааннакыло Аԥсны ахақәиҭра, ахьыԥшымра, адунеи жәларбжьаратәи азхаҵара, аԥсуа бызшәа амырӡра, адемографиа аизырҳара, аҩнуҵҟатәи ауаажәларратә политика аҭышәынтәалара, аизҳазыӷьара, амҩа арҭбаара. Амцахара амҩа аханатә ианын, абри амҩа анын, иануп, иацәхьаҵрангьы иҟаӡам. Абарҭ аидеиақәа зидеиоу зегьы ҩызара рызнауеит, зегьы рзы Амцахара ашәқәа аартуп. Еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы аицәажәара иазыхиоуп. Амилаҭ рԥыза, аԥсуаа ирҳәоит, ибӷа зырӷәӷәо, ҿы ӷәӷәала дзырцәажәо ижәлар роуп. Ус анакәха, аполитикатә партиа Амцахарагь ҿы ӷәӷәала изырцәажәо рышьҭахь игылоу ажәлар роуп. Иарбан ҳәынҭқарра усзаалакгьы, иарбан хҭысзаалакгьы, ҳара ижәдыруеит, аԥсуаа ҳҭоурых ҭырҭәаауп еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла, Амцахара амилаҭи ажәлари ринтересқәа ахьчара уасхыр аҟны игылан. Иара апартиа ахаҭа иаԥызҵозгьы, шәара ижәдыруеит ибзиан, аԥсуаа ашәарҭара ианҭагылаз ҳаӷа ишҳам, ҳаӷа ишәақь асампал иаҿагылаз роуп апартиа ашьаҭа шьҭазҵазгьы. Иахьагьы убыс иҟоуп ҳҳәынҭқарра аргылара азҵаарақәа рыҟны аполитикатә партиа аиҳабыратәи абиԥара аҿарацәа аҳәынҭқарреи ажәлари ринтересқәа ахьчара аҟны игылоуп. Раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа ирзеиӷьасшьарц агәамч, агәабзиара, агәалаҟазаара, адунеи зегьтәи аполитикатә конъюнктура, урысшәала иуҳәозар, иҳаднаҵоит аҳәоуеиқәшәара, акзаара, ҳветеранцәа зегь ракзаара. Убри аныҟала, ҳажәлар зегьы рҳәоуеиқәшәара ракзаара аныҟала, аҳәынҭқаррагь абӷа ӷәӷәахоит. Амцахара иахьагьы игылоуп ажәлари аҳәынҭқарреи ринтересқәа ахьчараҟны. Для меня, как представителя молодого поколения, поколения детей ветеранов, большая честь стоять сегодня перед вами и с этой трибуны поздравлять всех наших партийцев, ветеранов и соратников с этим знаменательным днём в истории Амцахара, нашей крупнейшей и ведущей политической партии в стране. Уже на протяжении 25 лет одним из главных направлений деятельности партии является укрепление суверенитета Республики Абхазия на международной арене, безусловно, при поддержке Российской Федерации, главного нашего стратегического союзника и партнёра. Вы, многоуважаемые ветераны, доказали приверженность этому пути в бою, не побоялись перед лицом смерти с оружием в руках отстаивать нашу свободу и независимость. Хочу выразить особую благодарность нашим уважаемым ветеранам, которые своим примером показывают, что значит настоящая преданность и служение Родине. Амцахара — это не просто название партии, это символ народного единства, верности традициям и непреклонной воли к победе. За эти 25 лет наша партия стала настоящей опорой для многих поколений абхазского народа. Вклад партии в развитие нашей республики невозможно переоценить. Сегодня, оглядываясь назад, мы видим, как много было сделано. Сохранялись традиции и культура народа, защищались права ветеранов и их семей, поддерживалась молодёжь, развивалось гражданское общество. Впереди у нас ещё много работы. Мы должны продолжать дело наших предшественников, беречь то, что было создано, и приумножать достижения партии. Мы должны укреплять нашу страну. От всей души поздравляю нас всех с юбилеем. Пусть Амцахара и дальше остаётся надёжным оплотом нашего государства. Пусть её ряды пополняются новыми, преданными делу людьми. Пусть наши идеи находят отклик в сердцах людей. Наунагӡа Амцахара, наунагӡа Аԥсынра. Иҭабуп. Анацәа, аиҳәшьцәа гәымшәақәа, ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭазы, нас аиааира аагараҿы злагала дуу, ирхыргаз аҳәара уадаҩуп. Иахьатәи амш азы дара иҭабуп ҳәа раҳәо апартиа аизара ду аҟны ашәҭқәа ранашьан. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Роберт Ламиа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала Амчыбжь азы. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аинфраструктура аҿиареи атуристцәа радыԥхьалареи иацхраауа обиект ҿыц ргылахоит Кындыӷ ақыҭа. Азҩыдара атуристтә комплекс иаднакылалоит 3000-ҩык инарзынаԥшуа аԥсшьацәа. Аҭыԥантәи анхацәа ироуеит 450 рҟынӡа аусутә ҭыԥқәа. Уи атәы инарҭбааны анаҩстәи анҵамҭаҿы. Кындыӷ ақыҭа абжьаларҭаҿы аӡыргарақәа зну аԥсшьацәа дзыԥхьало аҩырақәа маҷымкәа иуԥылоит. Ара аус руеит анаплакқәа, ауҭраҭых ахьаадрыхуа атеплицақәа, атермалтә ӡқәа ахьыҵыҵуа уҳәа аҭыԥантәи ауааԥсыра рқыҭа иалымҵӡакәа аус руртә алшара ахьрымоу аҭыԥқәа. Уи адагьы амшын иаԥну Кындыӷ аобиект ҿыцқәа рыргылара иаҿуп активла. Уи иаанаго ақыҭа аекономика шьҭыҵуеит, ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьхоит. Бжьба обиектқәа ргыланы иҳамоуп, теплицақәа, меплицақәа, акурорт, ара акурорт ӷәӷәаны аус ҳаруеит, аисточник аус анауы, акурорт дәықәлеит, ажәлар возможность раҳҭеит, ну, зегьы-зегьы ара, уажә Кындыӷ атәым қыҭак аҿы автобусла иааны аус руеит зехьынџьара, ара аус ураҟаӡам ҳәа уажәы иҳәар, уи рыцҳароуп. Асторожцәа мацара угар, 30, 40 рҟынӡа иоуп, нас, обиектқәа ахьгылоу, ауаа, уажәы егьырҭ аспециалистцәа ртәы умҳәозар, агроном, бригадиргьы. Мрагыларатәи афронт агәҭа иҟаз Кындыӷ ақыҭа ааха ӷәӷәа аиуит аԥсуа-қырҭуатә еибашьраан, уи ашьҭахьгьы аԥсҭазаара уадаҩын, иқәцыз ҟалеит, уажә акәзар, фышәҩык рҟынӡа инаӡоит анхацәа рхыԥхьаӡара. Аҳаирбаӷәазаартра, аихамҩа аусура уҳәа атранспорт логистика аусура алҵшәа ҟанаҵоит. Уажәы зегьы иџьаршьоит, аха Кындыӷ ишьҭ, 40 ӡы ҳакәын инхоз аибашьра аамышьҭахь. Ааҩык амина ихабжьеит, ара аӡәгьы дхар иҭахӡамызт анҵыра. Учительцәа ашкол аҟан атәым қыҭаҿы иаҳгон, нас узынхаӡомызт, уи мчыла уааи ҳәагьы узеиҳәаӡомызт. Уажәы 160 ҭӡы ыҟоуп, 600 рҟынӡа хәыҷгьы дугьы ҳаҟоуп. Ауаа Аҟәа инхақәоу зегьы арахь аиасра иаҿуп, зегьы-зегь рџьынџьқәа ашьҭыхра иаҿуп, аҿиара иаҿуп. Шықәсқәак рыла Кындыӷ иара убас идыргылараны иҟоуп иуникалтәу атуристтә центр. Уи ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа аҿиара иацхраауа обиектны иахәаԥшуеит атәыла анапхгара, аинфраструктура аиӷьхара, аусутә ҭыԥқәа раԥҵара, ҳтәыла ахыԥша ашьҭыхра уҳәа иамҽханакуа азҵаарақәа рацәоуп. Еиҵагылоу абиԥара рзы акомплекс дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥ аҿы жьҭаарамза 7 рзы аамҭа акапсула ыҵарҵеит. Аусмҩаԥгатә далахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Иара иазгәеиҭеит ари апроект аԥҵара агәҭакыс ишрымаз, иара Очамчыра араион хадас даныҟаз инаркны. Этот проект начинался ещё 3 года назад. Будучи я был главой администрации района, предложили построить такой вот туристический центр в Очамчирском районе. Я, конечно же, его целиком поддержал. Мы нашли землю, выделили вот это вот место в Кинге. И сегодня здесь в самом деле такое, я бы сказал, историческое событие. Закладка камня характеризует собой, что в основу будущего туристического центра всей Восточной Абхазии. Это ж будущее того, что многие тысячи туристов, которые будут приезжать сюда, в этот туристический центр, будут знакомиться с красотами Восточной Абхазии, с бытом, с обычаями, с традициями людей, живущих здесь. И мне очень хочется надеяться, что люди, которые будут сюда приезжать, влюбятся в это место, будут рекомендовать своим друзьям, своим знакомым. И пожелать, конечно же, чтобы строительство было успешным и чтобы оно было гордостью всей Восточной Абхазии. 22 гектар аҵакыра адгьыл аҿы иҟалоит агәабзиара ашьақәыргылареи аԥсшьареи рзы иаҭаху зегьы, аха ихадароу аҭыԥантәи анхацәа аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа рыла еиқәыршәахоит. Гостиничный санаторный комплекс на 450 номеров, 450 номеров ҟалоит. Аусуцәагьы 450 рҟынӡа аднакылоит. Ари круглый цикл аус ауеит, не то что уажәы аԥхын асезон аус ауа, абассейнқәа ҩба, абассейн дуӡӡақәа, морскойқәа ҟалоит, открытый, гостиницақәа, аресторанқәа хԥа ҟалоит, парковочный ҭыԥқәа ҟалоит, спортивный мероприятия, настольный теннис, большой теннис, баскетбол, урҭ акомплексқәа иацу зегьы спортивныйқәа, акомплексқәа ҟалоит, хԥа аресторан ишырҳәо, ну, иара апроект ишырбало абра иҟалоит. И нас парковочные места, вертолётная площадка рбоуп, и аусуцәа рзыҳәа комплекс, ну, на 450 человек, и 400 иарбоуп. Нас парковая зонақәагьы, нас ари аԥсшьара аҿы иҟоу, нас убарҭ аҭыԥқәа абри ауп в основном иарбоу. Сара уахь сцахьан, дара рахьгьы шықәсык ара апроектқәа анырҿыз уа саан. Ацәажәарақәа иҳамоу ара ҳауаажәлар рыԥсҭазаашьа, иара ари апроект дара рзыҳәа ишԥаҟало, иаиоуеи. Мцыуаажәлар абра нас ицо зегьы, дасу иара ипрофессиала дырҵаҩы, ну, юристума, економистума, бухгалтерума, водителума, инженерума, раԥхьатәи ирыдыркыло сыуаажәлар. Дара, ну, рпрактика рыман, иақәнаго иаҟазар. Уи аамышьҭахь иара абра ицоз, ара ақыҭаҿы акомплексқәа рацәаны иҟоуп, атеплицақәа, рыбное хозяйство, корм для рыб, аисточникқәа, абарҭ зегьы абри акурорт аҿы иара еидҳәалан иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, дара ақәшаҳаҭра арҭеит. Нас абри абра иҟоуп, ажәлар рзыҳәангьы нас аисточникқәа ихәарҭоуп, атеплицақәагьы урҭ, нас арҭ ажәлар иаауа акьынтыра, помидор, нас афермақәа змоу, нас акомплексқәа иаҳцәажәақәаз рацәоуп. Зықьҩыла атуристцәа ргәабзиара аиҭашьақәыргылара инаваргыланы, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аԥшӡарақәа рбартә еиԥш, ибеиоу ҳҭоурыхи, ҳҵасқәеи, ҳқьабзқәеи рабадырыртә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Азҩыдара акурорттә комплекс ҿыц аргылара алыршахоит Аԥсни Урыстәылеи Белоруссиеи ирыбжьоу хганктәи аизыҟазаашьақәа ирыбзоураны. Ари аҩыза апроект Кындыӷ мацара акәым, иара Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аинфраструктура аҿиареи атуристцәа радыԥхьалареи иацхраауеит. Уи Очамчыра араион аекономика анырра бзиа анаҭоит. Иара иоуп аструктура абра зегьы, аусуцәа, атехника змоу иоума, щебень оума, ани оума, нас Аԥсынра абри астройка аниҭаху абра иҟоу зегьы абра ицо. Ари зегь биуџьетми, аҳәынҭқарра азыҳәангьы, ажәлар рзыҳәангьы уи акы. Нас арҭ Тҟәарчал уажә иаатыз акурорт, уахь аҭыԥ аиоуеит, аетап аҭыԥ аиоуеит. Иубаратәы иҟоуп Кындыӷ ақыҭа егьырҭ ҳқыҭақәа раасҭа ахы иахәартә еиԥш ишыҟоу, ауааԥсыра ракәзар, аусура ргәацԥыҳәоит, аџьабаа рбаргьы ибзабааны ишырԥыло рдыруеит. Ақыҭаҿы ауааԥсыра рхы ныҟәыргартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥҵазар, зџьынџьқәа кажьны ицо рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхоит, усҟангьы еиқәхоит ақыҭа ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи, иҿиалоит ҳбызшәа. Сима Аргәынԥҳа, Кәасҭа Парлиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.